Шерифлеріңіз қайырлы олсын. Бүгін октябрінің 4-ті ве Қырым-Ишғалінің 950-сі. Эфирде заман. Қырымда ғайып олған Ремзи Османов сойсопларына Қазандан телефон ачқан. Бұ ақта өз Фейсбук сәфесінде Құрылтай Меркези Саляв комитетінің елбашчысы Заир Смедля білдіре. Меселенің инжеліклері да белі дегіл, қатырлатмақ керек ке Сувдах районының сакіні Ремзи Османовнен бағлы хабарлеріні сойсоплары базар әртісі, яғни сентябрінің 26-сындан берлі беклейділер. Түневі Нахмежетте оныңен берабер ғайып олған арабасы да тапылды. Бүгін ішғалетілген Қырымда мақкемелер конвейері кече. Бойлі етіп, мақкемелер топлашуларының невбетіні Қырым татар халқының Құрылтай Меркези Саляв комиссиясының елбашчысы Заир Смедляев адландырды. Бақчысырай район мақкемесінде Қырым татар халқының меджлис азалары бойынша бір қач топлашулар планаштырылған, бұйенелешті әқтемчегозын іші бойынша мақкеме есінасы девам еті, бұнынен бәрі-бер Вадим Сирокның апелляцион шекеті бақыла ВМАС-ның 18-інде ұғынлаштырылмаған митингінің тешкелетілмесі бойынша Сани Аметованың іші бақыла. Қырым сәкеніне шақси ішелеріні ярамададан чықармақ ясағыны мақкеме қанунсыз оларақ таныды. Сентябр 26-сында Одесса Мемури мақкемесі Қырым сәкеніне ішғалетілген ярамададан Украинаға шақси ішелеріні чықармаға ясақ еткен Украина гүмірікшелерінің әрекетлеріні қанунсыз деп таныды. Инсанақлары бойынша Украина Хельсинки бірлігінің темсілджелері бұ вазиетіні дегерлерге орнек олажағыны қайдеттілер. Ұғы қорайджылар бұны инсанақларының бозылығыдыр деп айттылар. Америка Қошма Штатлары Русей Иле Сурейдеки Қан Тоқылевінің тоқтатылмасы бойынша музакерелеріні тоқтатқанлар. Вашингтон Москваны Атеш тоқтатмасы бойынша анлашманың риает әтмемесінде қабатлады. Американың сабыры патлаған деді Девлет департаментінің спикері Элизабет Трюдо. Вашингтонның невбеттеки адымы Русейге қаршы санкцияларының көветлештірілмесі ақында көзден чықырывы. Қатырлатам сентябрінің 27-сінде президент Асадының ордысы Атеш тоқтатуыны бозып, Алеппо шеріне қаршы ұжымыны яныдан башлатты. Бұ іш рус авиациясының бомбардыман өтівінден сон япылды. Москва Америка Құшма Штатларының Сүреде барышық шекелде диалогыны тоқтатмақ қарарынен мемнун дегіл. Бұйле бианат Русия Федерациясының тұшышлер назирлікнің сайтында дәр четілген. Бұнынен бәрабер назирлікте қайдеткенлеріне көре, Америка анлашмаларының шатларыны бозайды, Русия тарафының фікірінде Америка Құшма Штатларының бұйле қарары шуны таздықлайке, Обама регионында джынкны тоқтатмаға істемей. Бұ вақытта ісе Русия Сүреде Са-23 гладиатор зенит ракеталы системаны ерліштіре. Бұ ақта Fox News телеканалы Америка мемурларына эсасланы білдіре. Ракеталар та ішлетілмеді, каналының мәліматына көре, ракета тәртібатлары кечкен ратлық күнлері Сүредекі Тартус шерінің Русия арби базасына кетірілді. Керечте шерге кырыш ерде бұйык чүқырлар пейда олды. Олар қазаларға себеп ола білелер. Эн балабан чүқыр керіч ел ишареті янында юқыш өгінде ерлеше. Бұ себептен араба айдывжылары бұ чүқырыны долашмақ үчін қаршыдан келген елдан кечмеге мечбурлар. Та апрель айында ел қызметлері елінің базы чүқырларыны яшайыш үчін хафлы олғанны білдіргенлер. Ләкін тамир ішлері алып барылмай. Ишғалетілген Қырымның акимиетінің алатқанына көре, бұ проблема керіч Ахмежет елінің тамирленмесіне пара ең ұлғанны үчін чызылмей. Сонки үч ел девамында Ахмежетінің 7-ші шер хастаханесінің базы биналар вазиеті Қырым сәкенлеріні шаштыра. Инфекцион бөлігінде ятқан хаста ось палатасыны видеоға чықарып, оны интернетке елады. Қырым сәкенлерінің қайдеткеніне көре ішғалетілген ярмадада тіббиет хучур вазиетке кетірілді, бірде бір әйі денішмелер көрінмей. Здесь просторные комнаты, светлые стены.
очень чувствительные розетки, когда они, в них что-то включено. Вот, слышно, как ток идет по розетке. Эта розетка у нас называется Вико. Хорошая, наверное, розетка. Вот. Неплохой свежий ремонт. Большие панорамные окна. Не дует. Все отлично. Вот. Также здесь есть в палате ванна, которой можно воспользоваться, если что. Шкафы какие-то. Места тут дофига. Вот, выдержки закрыли, чтобы не дуло, и о нас позаботились. Мустафа Джемилев ақында весиқалы фильм Киевдеки кинофестивалі чәрчевесінде тақдим етілежек. Крым Состы шебюсы іле чықаралған фильм үзерінде бір бучуқ ел чалышқанлар. Оның режиссері Ахмет Сарахалил. Мустафа Джемилевнің тәрджіме әлі эсасында чықаралған фильм октябрь айында молдыст кинофестивалінде көстерілежек. Я думаю, вдруг у меня не хватит сил, а перерезать вену мне все равно хватит. Бұл бізім соңғы хабарымыз еді. Атайыр әлі олыңыз, көрушіме көзірем.